Hepinize yeniden merhaba çocuklar. Baraka TV çocuğa hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere Uç Paytak Uç adında bir hikaye okuyacağım. Umarım hikayemizi beğenir ve bizi izlemekten keyif alırsınız. Hadi hep birlikte hikayemize geçelim. Paytak arkadaşları Lokum ve Fulya ile oynamayı çok severdi. Birlikte kar tepelerinde kızak kayar, kar topu oynarlardı. O sabah yine Paytak'ın kırmızı kazığına binip yokuş aşağı kaymaya başladılar. Paytak hey diye bağırdı. Aniden küçük kızak yoldan saptı. Yana savruldu ve devrildi. Her biri bir yöne yuvarlandı. Yumuşak karın üzerinde düşmek çok eğlenceliydi. Ay diye bağırdılar hep bir ağızdan. Ardından kahkahalarla gülmeye başladılar. Paytak karda oynamanın en harika eğlence olduğunu düşünüyordu. Bütün sabah karda oynadılar. Öğle yemeklerini yedikten sonra tekrar buluştuklarında bir şeyler değişmişti. Herkes sanki pirelenmiş gibi hoplayıp zıplıyordu. Paytak bu yeni bir oyun mu diye sordu. Lokum ile Fulya hayır uçmayı öğreniyoruz diye yanıt verdiler. Uçuş eğitmeni kanatlarını savurarak hadi çırp çırp diye ciyakladı. Paytak bu harika bir şey diye bağırdı ve arkadaşlarına katıldı. Kanatlarını çırparak badi badi koşmaya başladı. Kar tepesinin kenarına doğru yaklaştı. Yaklaştı, yaklaştı, sonra dur diye bağırdı uçuş eğitmeni. Sen uçamazsın. Artık çok geçti. Paytak taş gibi foş denize düştü. Kıyıdakiler kahkahalar atıyor. Gülmekten yerlere yatıyorlardı. İşte bir deniz topu diye bağırdılar. Her yanından yosunlar sarkan Paytak karda yürürken harş hurş fırş diye sesler çıkarıyordu. Kendi kendine nasıl uçulacağını öğreneceğim diye söylendi. Göreceksiniz. Tak tak bam gırç hoşurt tap küt amanın. O öğleden sonra Paytak'ın evinden tuhaf sesler geldi. Sanki bir şeyler testereyle kesiliyor, çiviler çakılıyordu. Herkes neler olduğunu merak etmişti. Sonunda Paytak dışarı çıktı ve kendime büyük kanatlar yaptım diye bağırdı. Uçmaya hazırım. Lokum ile Fulya Paytak'a uçamayacağını anlatmaya çalıştılar ama Paytak onları dinlemek istemedi. Paytak yeni kanatlarını ne kadar hızlı çırparsa çırpsın sonuç hep aynı oldu. Çat, bam, küt, pat, haşırt. Lokum ile Fulya artık kabul etmelisin dediler. Sen uçamazsın. Pat, küt, amanın olacak. O öğleden sonra buzun üstünde daha da tuhaf sesler ve hummalı bir çalışma vardı. Sonuç çok şaşırtıcıydı. Lokum ile Fulya sana bir uçak yaptık diye bağırdılar. Paytak hemen koltuğa tırmandı. Uçuş eğitmeni uçağı biz uçuracağız dedi. Sıkı tutun Paytak. İşte havalanıyoruz. Martıların hepsi birden iplerin ucundan tuttular ve çektiler. Kanatlarını açıp çırpmaya başladılar. Martıların ardından küçük uçak da havalandı. Paytak hey yaşasın uçuyorum diye bağırdı. Küçük uçak havada büyük bir daire çizdi. Dalışa geçti ve tekrar yükseldi. Sonra da yeniden yere doğru dalışa geçti. Bu tuhaf hareketler sırasında Paytak sersemlemişti. Karnı gurulduyor, başı dönüyordu. Midesi bulanmaya başlamıştı. Uçmayı sevmedim dedi. Kendimi iyi hissetmiyorum. Uçuş eğitmeni acil iniş diye bağırdı. Kuşlar dalışa geçtiler ancak küçük uçak rotadan saptı. Uçak savrulup dönmeye başlayınca ipler birbirine dolandı. Paytak ve arkadaşları Penguen Adası'na acil iniş yapmak zorunda kaldılar. Paytak çok şaşırmıştı. Buradaki herkes
aynı benim gibi görünüyor, dedi. Lokum ile Fulya, çünkü sen bir penguensin, diye bağırdılar. Penguenler iyi kalpli, dost canlısı hayvanlardı. Penguenler çok iyi dalarlar, dediler. Görmek ister misiniz? Paytak çok sevinmişti. Evet lütfen, diye yanıt verdi. Penguenler aynı zamanda mükemmel yüzücüleriz, diye eklediler ve bir bire suya atladılar. Harika, dedi Paytak. Bu uçmaktan çok daha eğlenceli görünüyor. O öğleden sonra martılarla penguenler birlikte oynadılar. Birlikte daldılar, kanoya bindiler, güneşlendiler ve kızakta kaydılar. Paytak çok mutluydu. Uçamaması hiç önemli değildi. Penguen olmak da çok havalıydı. Harika bir macera yaşamış, birçok yeni arkadaş edinmişti. Paytak bugünün en güzel gün olduğunu düşünüyordu. Üstelik dondurma da yediler. Hikayemiz burada sona erdi. Umarım Paytak'ın hikayesini beğenmiş ve bizi izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.